Tengman ai sutgan majing gaw Karai Kasang a tsawra ai lam hta sha rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Lai wa sai laban shani na Angelus kyu hpyi hpawng hta na Wa Sara Byin a mungga gaw, sut su ai masha langai, Madu Yesu hpe n htum n wai asak sali wunli lu la na matu, shi hpa galaw ra na hpe san ai lam, myit sumru yu na matu, tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, lai wa sai laban shani na hti ang ai kabu gara shiga hpe myit sumru ai lam hta, Yesu hpe htani htana asak sali wunli lu la na matu, hpa galaw ra ai ngu san ai, sut su ai shabrang wa a galaw ai lam lahkawng hpe madung tawn nna tsun lai wa ai hpe mu lu ai. Shawng nnan Wa Sara Byin tsun ai hta, dai shabrang wa gaw Yesu hpang de gat sa wa ai rai tim, hpang de shi bai kayin pru mat wa ai. Wa Sara Byin gaw, dai mying n tsun ai wa gaw, sut su ai rai tim, mungkan lam hpe sha myit n dik ai majaw, shawng nnan hta Yesu hpang de gat sa wa ai rai nga ai. Shi gaw grau hkum tsup ai prat hpe tam nga ai, nga nna tsun let, sutgan law law lu ai ni hta byin chye zawn rai nga ai hpe mung tsun lai wa ai. Yesu gaw dai masha hpe tsawra myit hte mada yu nna, nang hta nga ai yawng hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe jaw kau nhtawm, shi hpang hkan nang na matu saw shaga lai wa ai. Rai tim, ndai aten hta n myit mada ai dawdan lam langai mi du pru wa ai, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Dai masha wa gaw myit n pyaw mat nna pru mat wa ai. Yesu hte hkrum na matu shi sharawng awng ai lam gade ram kaba nga tim, Madu kaw nna shi pru mat wa ai gaw, gade daram katsi katsang hte lawan ladan rai nga ai lam tsun ai. Wa Sara Byin Francis tsun ai hta, anhte mung ngwipyaw simsa ai hte lachyum pru ai prat hpe tam nga ga ai re. Rai tim, dai sut su ai shabrang zawn, anhte mung arung arai hte shim lum ai lam ni gaw, anhte ra sharawng ai lam ni hpe shadik shatup ya na ngu ai hpe, law malawng myit mada nga chye ai. Rai tim, Yesu anhte hpe mu tam shangun mayu ai gaw, anhte ra sharawng nga ai mai kaja ai lam gaw, Karai Kasang shi nan rai nga ai. Shi a tsawra myit anhte a ntsa e nga nga ai. Htani htana asak madu shi rai nga ai hte, shi chyu sha jaw ya lu nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Tengman ai sutgan ngu ai hpe shi sang lang dan ai gaw, shi a tsawra ai myit hte yu lakawn nga ai. Yesu gaw sut su ai shabrang hpe yu nga ai zawn, anhte a prat hpe kaga masha ni a matu kumhpa shatai na, shada da tsawra hkat u, ngu ai hpe tsun dan lai wa ai. Dai gaw Wa Sara Byin Francis sang lang dan ai hta, tsawra myit a hkrit tsang hpa hpe chye lu na matu, Yesu tsun shadum mayu ai lachyum rai nga ai. Ngai ngu ai myit hte anhte a shut nga ai myit masa lam ni hpe gawng kau nna, ra kadawn nga ai masha ni hpe anhte a arung arai, atsam marai, hku hkau ai lam hte aten ni yawng hpe karan kachyan ai lam hpe galaw na matu tsun lai wa ai. Jahtum daw hta e Wa Sara Byin gaw, kamsham ai hpung masha ni hpe, anhte a myit masin gaw hpa hpe hkan nang nga ga ai kun? Anhte hpe hpa gaw ngwipyaw simsa shangun ai kun? Ra kadawn nga ni hpe karan kachyan nga ga ai kun ngu, sawn sumru na matu tsun lai wa ai. Bai nna shi gaw kalang mi bai, tengman ai sutgan gaw ndai mungkan hta n rai, Karai Kasang tsawra hkrum ai hte shi zawn masha hpe tsawra chye na matu sharin la ga, ngu nna ngang ngang tsun shadum lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.